Swiv nou lor rezo sosio. Bon, nou konferans de pres zordi, li pou konsern sirtou bann personn aze. Mo trouve deryer, nou fer sa vinn enn, parski mardi prosin, le 1er oktob, li Zourne Internasional pou le personn aze. Ena kat propozision ki nou pou fer, ki nou pe pran langazman pou met dan nou program e kan nou dan gouvernman. Premie, mo'nn deza dir li. Mo'nn dir li plizier fwa, mo pa kone lapres inn pran li, pa'nn pran dan konferans, dan bann so, mo'nn deza dir li, dan bann kongre. Nou'nn met sa dayer. Enn personn ki enn vev, oubien li ena enn invalidite kelkonk, li tous enn pansion. Azordi, enn fwa ki li gagn 60 an, zot koup sa pansion vev la, zot koup sa pansion invalid la, pou li gagn, li tous so pansion vieyes. Me toultan nou trouv sa enn nonsans. Mo'nn dir sa resaman la plizier fwa, hein. Se enn nonsans, parski kan li gagn 60 an, li pa aret vev, li pa aret vinn, so invalidite pa arete. Donk, kifer koup sa pansion la? Parski, ok, li pe tous so pansion vieyes, parski li gagn so laz. Me li ankor vev, li ankor invalid. Donk, pou nou, li pa fer sans. Lakoz sa ki nou pran angazman, ki nou pou kontigne donn zot, zot pansion vev, zot pansion invalid. Adisionelman, li gagn so pansion vieyes, me li pou gagn so pansion e vev e invalid. Lot zafer mo ti anvi azoute la, se ki nou pran langazman pou bann personn aze ki gagn boukou, boukou problem pou aste medikaman. Ou al dan lopital, souvan pena medikaman. Letan zot al aste deor dan farmasi, ou kone li kout 3000, 4000, 5000 roupi, hein. Pe pran enn kote, pe pran lot, enn seki pe donn enn kote, pe pran lot kote. Donk, zot gagn boukou problem ek sa. Pravind Jugnauth pou fer gran reynion avek larzan Leta pou personn aze. Donk, li fer so kanpagn tou anmemtan. Nou dir li, nou, mwa, nou panse ki bizin donn bann medikaman bann personn aze gratwit. Parey kouma nou ti dir nou pou fer, nou ti fer enn sistem, nou. Me la kot inn arive, piske nou vinn ariv Zourne Internasional pou le personn aze, bizin donn tou medikaman gratwit. Pou zot pa bizin tir dan zot pos 3000, 4000, 5000, 6000 roupi tou le mwa. Seki nou pe demande ki done, nou, nou fer sa, nou. Nou ena nou sistem, nou deza dir. Deziem zafer ki nou pe dir, lor pansion vieyes limem. MSM pe dir li pou donn 1000 roupi adisionel, me ki pou pran lefe zanvie 2025. Nou, nou pe dir aplik li toutswit depi zilie 2024. Pravind Jugnauth pe, ena so bann anons li pou fer, kifer pa pe anons, donn sa 1000 roupi anplis la, donn li toutswit, aplik li, backdate li depi, anfin, depi zilie 2024. Sa deziem propozision nou pe fer. Trwaziem propozision nou pe fer, se ki bizin aboli tou tax lor pansion. Ena sa demann la, hein. Boukou dimoun dir, ti ena enn barem lontan. Si ou gagn tan, ou pa peye, si ou gagn plis, ou peye. La, nou pe dir aboli tou tax lor pansion. In toto. Ki li basic pension, ki li invalid, ki li vev, okenn baryer pa pou ena enn soz, enn level kot ou pa pou bizin peye. Tou, ki li ete, mem komie ou pe gagne. Nou aboli pansion lor pansion. Tax. Wi, tax lor pansion, pardon. Tax lor pansion. Parski zordi, li depann, kouma ou pe dir, komie ou gagne, pa tou dimoun ki peye. Nou, nou pe dir okenn tax lor pansion, savedir pension vinn tax free konpletman. Nou katriem mezir ki nou pe dir, Pravind Jugnauth ti dir ki li pe donn 5% bann fonksioner an atandan PRB. Nou kone ki fonksioner bien ankoler ek sa, pa satisfe ditou. Nou deza dir li, nou dir li dan meeting, nou dir li dan konferans mem. Nou, nou pe dir ti bizin aplik sa egalman pou bann fonksioner ki retrete. Kifer li, li pa pe gagn sa 5% la? An atandan PRB. PRB pe vini, me ti bizin donn bann fonksioner ki retrete sa 5 poursan la toutswit. Nou pena ankor bann lezot pwin dan nou program. La, nou prefer vinn a zot, piske nou pe koz Zourne Internasional pou bann personn aze, lakoz sa ki nou pe met lanfaz lor la. Se sa ki nou main soz, me selman de zafer ki nou bizin dir kanmem. Ena, brievman, ankor enn fwa, nou trouv amateurism, inkonpetans gouvernman. Mo pa kone ki manier zot fer sa. Kan zot rod amann remuneration regulations. Seki minis Callichurn inn fer, li ultra vires, li ilegal. E mo trouv li pe persiste. Li pa'nn swiv, ena bann prosedir ki laid down dan lalwa. Li ti bizin swiv sa. Li pa'nn swiv okenn prosedir, li al anba seksion 106. Apre sa, li pe vini, li pe menas anplwayer pou pey enn penalti, 50 000 roupi, mo krwar li dir si zot pa peye, et cetera. Ankor enn fwa, sa osi ilegal. Sou seksion 106, pena okenn plas kot dir li kapav fors bann anplwayer pey enn penalti. Pena. Me li'nn fer sa sou seksion 106, ala rezilta. Me kouma zot kapav amater koumsa, mo pa kone. Ala ki kalite dimoun pe gouvern nou pei. La, mo kone bann anplwayer inn fer enn judicial review. Mwa, mo lapel, se nou bizin evit tou konfrontasion, bizin trouv enn solision o pli vit posib. Me, ankor enn fwa, amateurism gouvernman, se inkrwayab. Enn de zafer ankor mo ti pou dir brievman, lor ena enn rapor ki aparaman di komiser elektoral ki deor, ki piblik. An prinsip, komiser elektoral avoy sa komision elektoral, lerla zot, zot pran bann desizion, zot gete ki zot pou fer. Nou pa kone ki ena dan rapor la. Nou ti a kontan, premie zafer, rann sa piblik pou nou kone. Parski nou pe tann dir, lor lagazet, mo krwar Morisien ti met sa, nou, nou bizin dir, nou redir, nou ti a prefer gagn same day counting. Mem zour, dan tou pei fer sa. Gran, gran pei, pa sipa konbien milion vot pe fer. Get Nigeria resaman. Ki manier Moris pa pe kapav, pa pou gagn dimoun sa. Mo pa trouv sa. Me antouka, nou bizin gete ki rapor la dir. Nou ti a kontan lir li, gete ki ena pou dir. Apre sa, nou pou rod enn randevou Electoral Commissioner pou gete, pou diskit bann lezot zafer. Me enn zafer ki nou pou dir, nou pou insiste, ki bwat fode pa bouze. Kan bwat bouze, la mem tou kalite magouy leve la. E kone, malgre tou bann zafer pou dir, gagn drwa met enn dimoun dan kamion, gagn drwa swiv, et cetera. Zour eleksion, zour pe kas, pe ramas bwat, sa zour la, sa returning officer pou dir bann dimoun, non, pa gagn drwa. Konbien fwa inn arive dan bann eleksion? Nou bizin enn garanti ki bwat pa pou bouze, parski si li bouze, nou kone ki pe arive, savedir pou ena tou kalite magouy. Esansiel. E dernie zafer mo ti pou dir ki mo nek fer zot kone ki pe arive lor Lalians ek Rezistans Alternativ. Yer nou'nn zwenn. Mo bizin dir ki se enn evennman par limem, parski mo pa'nn amenn li ar mwa malerezman, me nou'nn tom enn lakor, apre zot pou gagn li, parski nou pou signe. Nou'nn gagn lakor lor text ki nou pou signe. Ki enn evennman par limem. Parski dan lakor la, ena bann pwin for de nou program, ena bann pwin for osi de Rezistans Alternativ, ki formidab, ki nou dakor, hein, ki nou dakor. Donk nou pou sign sa lakor la, nou finn tom dakor lor sa lakor la, seki ena pou signe, be nou pou sign sa dan lasemenn, parski lindi, nou ena lintansion zwenn tou le trwa parti, setadir Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, nou pou zwenn. Apre sa, nou pou zwenn Rezistans Alternativ, nou espere mardi. An prinsip, li pou vinn mardi. Donk, ala seki mo ti ena pou dir, mo pas laparol aster kamarad Richard. Ami de lapres, bann internot ki pe ekout nou, mersi pou zot prezans se matin. Dabor, mo ti a kontan remersie zot, tou bann sinpatizan ki finn deplase an gran nonb a Triolet dimans pou vinn ekout nou mesaz. E osi bann internot, plizier internot, enn milie dinternot ki finn swiv nou, san oubliye le manm de la diaspora, e an atandan le meeting du nimero 8. Zot tou finn temwin sa latint a nou demokrasi ki nou finn viv a Site Malherbe mardi la. E sa, live and direct, ki nou swiv sa, avek bann zournalis devan nou. E li bon ki zot kone ki nou ti fer sa manifestasion la dan le respe de lwa. Tre inportan pou zot kone. E a okenn moman, ke se swa Ajay Ganesh, ke se swa Michael Sik-Yen, ke se swa mwa, e nou finn provok ki ke se swa. E zame nou ena okenn move de violans, e se a la popilasion de venir kom temwin. E seki mo kapav dir lor la osi, a enn moman done, zot finn fons lor nou, lor nou bann bandrol, evidaman, e avek bann insilt, finn aras nou bann bandrol avek violans, e tousala aux yeux des membres de la force de l'ordre. Pa finn mem respekte lapolis dan tou sa. E sela vinn prouv nou ki manier malprop sa bann dimoun la pe fer politik. Pena fairness, pena fair play. E nou bizin rekonet ki dan Moris, ena bann opozan politik. Nou pena bann adverser politik. Nou pa kapav agresif a sa pwin la. Nou kapav adverser, me nou pa kapav degaz enn violans kouma nou trouve dan Site Malherbe. Avek bann atak personel, e nou deplor seki finn pase, e li bon ki lapopilasion kone ki mo kamarad Ajay Ganesh inn konsign enn depozision, e nou pe atann ki lapolis apel nou osi, enn temwin, e nou ti a kontan kone ki manier sa lanket la pou ale pou lavenir. Ti a kontan revinn vitman lor sa reazisteman salaryal la. Nou trouve ki manier ki Business of Mauritius inn fer krwar, inn pran nou pou bann dimoun bet, bann kouyon. 10 an zot travay ek le gouvernman. 10 an zot travay ek le gouvernman, avek le patrona. Se pa pou fer nou aval sa la dernie minit la, la nou trouve ki pe pase, ki, a enn moman done, zot tir enn kominike, zot pe dir ki zot pe maintenir le statu quo, e zot pou antam bann prosedir ziridik. E nou trouve osi le minis, sibitman, li vinn enn gran defanser bann travayer, Callichurn, le minis Callichurn. Tousala prouv ou ki tousala ti enn sinema. Zordi la, zot dir ok pou peye, zot pou al de lavan. E sa, se enn zafer ki pe arive a lavey eleksion. An atandan, bann travayer pe trouv zot sibir bann ogmantasion ki nou pe trouve ankor. Mo pa konpran dan sa pei la. Ki kalite ogmantasion nou kapav sibir avek sa bann flanbe de pri la? Dan de, trwa zour de sela, ena ankor flanbe de pri dan bann prodwi, dan bann sipermarse. E le gouvernman res touzour parey, kouma li pa bouze d'enn iota. Li res an plas, li les bann pri la monte. Li inadmisib pou lepep morisien. Avan mo termine, mo ti a kontan enn panse pou enn zenn om ki fek arete resaman la, Shakil Ramsoundar, pardon, Solferino Vacoas, exakteman, pou breach of AITA, sipozeman, seki zot pe dir. Me seki nou deplore ladan, nou deplor lafason ki inn aret li avek enn larme dimoun. 12 polisie inn vinn aret li, 20 polisie, sorry, 20. E seki nou bizin konpran ladan, kan zot interoz enn sitwayin, otan ki ena enn problem avek, ki ena bann problem de sante, kouma li ena, nou bizin demann bann lotorite, zot bizin inpe pli respektie anver bann sitwayin morisien e zot bizin kapav get tou sitwayin parey kouma tou dimoun. Vwala seki mo ti ena pou dir se matin. Toutswit, mo pou pas laparol au leader du MMM, Paul Bérenger. Mersi boukou. Mersi, Edouard. Non, kom touzour, mo salie lapres e tou bann internot ki pe get nou atraver rezo sosio. Mo pou repran enn de pwin ki Navin, antan ki lider de Lalians di Sanzman, inn mansione. Mardi prosin, 1er oktob, Zourne Internasional de Personn Aze. Mardi. Eleksion deryer laport, Jugnauth e gouvernman inn fixe enn gran rasanbleman bann dimoun aze dimans. Bann pwin ki Navin inn met an avan, nou pe dir gouvernman anonse dimans ki sa bann pwin la pe aplike imediatman. Nou pe demann ki zot fer li dimans, a lavey donk de Zourne Internasional par les Nations Unies de bann personn aze. Apre, dan nou program, pou ena dot mezir, kouma Navin inn dir, pou ena dot mezir ankor, me la nou pe dir sa bann mezir lor lekel nou insiste azordi, lor lekel Navin inn etann li, aplik sa, anonse dimans ki li pou aplike imediatman. Eleksion pa eleksion, sakenn a vinn avek so program. Mwa osi, mo ti a kontan, kom Navin e kom Richard, deplor seki inn arive dan tou sa saga de reazisteman salaryal. Pena drwa roul enn pei avek otan damateurism, avek otan dinkonpetans. Ashok Subron ti gagn rezon dir zot pa pibliye bann regulations ki ilegal. Rapel parlman, amann lalwa. Li gagn rezon, li ti dir sa, parski nou osi nou dir, donn travayer seki li merite. Si bann regleman, bann regulations pa permet, amenn lalwa divan parlman. Olie fer sa, inn fane ankor enn fwa avek enn amateurism, enn inkonpetans extraordiner. Nou fer enn lapel a tou dimoun konserne, kouma Navin inn fer, mwa osi mo fer sa lapel la. Lavey enn eleksion, fode pa ki tansion sosial monte, fode pa ki ena, la sa, mintnan tel anplwayer peye, tel anplwayer pa peye, non. Fode pa ena sa lavey enn eleksion zeneral. Kan nou fini kondann linkonpetans de gouvernman, lamateurism de gouvernman dan tou sa zafer la, bizin donn bann travayer seki zot merite. Trwaziem pwin, same day counting. Bon, zournalis, li fer so travay. Finn ena enn lartik a la une du Mauricien. Mo pa pe blam Mauricien ditou, hein, mo pe dir, sakenn fer so travay. Inn pibliye enn lartik a la une, same day counting, anterman de première classe. Bon, fode rekonet ki sa lartik la inn kree enn konfizion enorm. Parski li kler dan sa lartik la ki pe fer konfizion ant komision elektoral e komiser elektoral. La, selon ransegnman ki Navin ena, ki mo ena, et cetera, le komiser elektoral, dan enn rapor an dat de 18 septam, inn fer enn rapor a la komision elektoral. Me natirelman, Le Mauricien fer so travay, ki ena dan rapor la, dapre li, linn fer so lartik. Me nou, nou demande, li konsern tou dimoun lavey enn eleksion zeneral. Rann sa rapor di komiser elektoral an dat di 18 septam, rann sa piblik. Tou dimoun ena drwa kone ki linn rekomande li. Me osi, dezieman, fer nou kone ki lakomision elektoral inn deside, si linn zwenn, si linn konsider sa rapor di komiser elektoral la, be fer nou kone ki desizion lakomision elektoral finn pran. Ki linn adopte parmi bann rekomandasion di komiser elektoral, ki li pa inn adopte, ki linn amande, lapopilasion, lelektora, nou tou an drwa gagn sa bann detay la. Donk, premierman, rann piblik ofisielman sa rapor du komiser elektoral an dat du 18 septam, e dezieman, fer nou kone si pa lakomision elektoral finn sieze, finn konsider sa rapor la, eski inn aprouv li? Si pa inn aprouv li, ki pwin inn aprouve, ki lamannman inn amene a rapor du komiser elektoral, fer nou kone. Pou nou, li ti preferab same day counting. Si ena bann rezon pratik, reel, ok, nou pou examinn li dan rapor du komiser elektoral. Me kom dir, la vinn le mwin bann bwat bouze, le mie. E si oblize, pou bann rezon pratik, bouz, me la, la pran tou prekosion ki kapav pran pou ki pena trikaz, pena iregilarite. Li irzan sa, hein. Sa lartik la inn paret zedi dan Le Mauricien, zordi nou deza samdi. Li enn size irzan, eleksion deryer laport, rann piblik le rapor du komiser elektoral, fer nou kone kot lakomision elektoral inn arive. Dernie pwin, mo azout enn de mo lor seki, ankor enn fwa, nou vinn dir rezistans e alternativ. Mo trouv li, mwa, bien extraordiner ki nou'nn tom dakor yer, nou'nn tom dakor, apre ki nou'nn amande, nou'nn diskite, Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, Rezistans e Alternativ, nou'nn tom dakor, word for word. Nou'nn aprouv enn text yer ki evantielman nou pou signe tou le kat parti. Bon, la nou pe dernie lign drwat, si nou, ou lign gos, dan le ka de sirtou Rezistans e Alternativ, me nou pou al signe la, nou espere ki disi, kouma nou vinn dir, disi lafin de lasemenn prosenn, nou sign li. Me an tou le ka, nou pe zwenn, nou pe met latet ansam, le trwa parti isi prezan, Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, lindi e mardi, parski bann Rezistans e Alternativ inn fer nou kone ki zot instans pe reini merkredi, e merkredi, alalimier bann diskision, alalimier seki nou dir zot, ant mintnan ek merkredi, zot a pran zot desizion. Nou swe, mintnan ki nou'nn aprouv le text in toto, san okenn amannman, tou le kat parti dakor, be, li bon ki nou finaliz lesoz e ki nou signe lasemenn prosenn. Mersi. Bon, si nou koumans par lafin, res kanmem le problem de Kogan, pa rapel? Bon, mo dir ou, nou bizin lindi, trwa parti, e la nou bizin zot mardi. Nou gete. Nou pe pran lesoz bien, bien o serye, a tel pwin ki nou, kote MMM, tou le lindi apremidi, nou ena nou biro politik. Tou le lindi apremidi, e nou ena li lindi. Me nou pe zwenn ant nou, avan sa, lindi 11 er. Alor, exsepsionelman, mo bien sagrin pou mo bann koleg, me le nef office bearers élus du MMM, lider, lider adwin, sekreter zeneral, prezidan, prezidan adwin, trezorie, et cetera. Nou pe zwenn ant nou pou nou akord nou violon avan nou zwenn nou bann koleg. Nou pe zwenn demin 10 er. Mo bien sagrin pou mo bann koleg, pou zot dimans, me la, ena irzans. Dokter Ramgoolam, ou'nn koz pansion pou bann vev. Ena osi bann vef, eski bann vev, zot vev osi pou aplike, parski zot osi, zot kapav vev a 40 an, 50 an, e zot kapav malad osi. Eski sa aplik pou vev osi? Nou koz sa ant nou, so label dir widow's pension. Donk la, koumsa nou koz widows. Me nou pou gete natirelman. Me so label se widow's pension. Pa widowers. Me nou pou gete. Pou lemoman, nou koz seki nou dir la. Konsernan Business Mauritius e le gouvernman, sertin panse ti deza apel parlman pou amann lalwa, olie pas sa regulation. Ki zot panse? Lerla, mo krwar kamarad Paul inn mansionn sa la, taler la. mansione ki ti bizin reapel parlman. Mansione taler. Lavey disolision, li paret, pa pou rapel. Non, me sa, ou pa'nn ekoute seki mo'nn dir taler la. Les mo repete. Mo'nn donn rezon Ashok Soubran, ki ena kelke tan de sela, ena plizier zour deza de sela, inn dir, pa al komet bann soz ki regulations pa permet fer. Rapel parlman, amann lalwa. Pa sela nou pe dir sa. Ashok Soubran dir sa avek rezon. Me pli nou tarde, natirelman, pli disolision parlman pe vini. Dimoun santi ki disolision parlman pe vini lasemenn prosenn, tre probableman. Me se pourkwa Ashok Soubran ti dir, rapel parlman toutswit, amann lalwa. Inn dir sa lasemenn. Inn dir sa bien avan. Semenn avan, mo krwar, si mo pa tronpe. Wi. Plis ki enn semenn, inn dir sa, Ashok Soubran. Misie Paul Bérenger, nou konn inpe bann prinsipo challenger dan nimero 19, depi yer inn anonse le trwa kandida DML ki pou dan sirkonskripsion dan nimero 19. Premie reaksion par rapor a bann kandida la? Bien sagrin pou zot. Zot ena tou mo sinpati, ki mo pou dir. Donk, enn kestion lor relativite saler. Ti ena enn konferans de pres minis Callichurn mardi. Donk, apre meeting de dimans, ti dir koumsa ki kapav ti ena enn hidden agenda, d'où la pozision di patrona ki inn sanze. Eski ti ena kik lign de kominikasion ki ti etabli avek lalians ou mem le dirizan? Absoliman pa. Callichurn pe perdi latet. Linn panike, linn trouv sa lafoul triole la. Sa ki'nn arive. Li osi dir ki pe fer sa pou, kouma dir, si gouvernman sanze, negosie, Business Mauritius pou negosie, pou tire sa, pa pou ena sa. Ebe, ki, kan Callichurn koze, li pe sit Labib la? Non, pa li ki pou desid pou nou. Nou pou desid pou nou. Me ki ou panse desizion Business Mauritius pou demann enn judicial review? Sa osi nou mansione taler la, nou dir li pe demann enn judicial review, se so drwa. Callichurn dan ilegalite, li travay la, seki li fer la. Le de, hein, penalty e amannman. Me nou, nou swete ki zot tom enn lakor, pa lavey, kouma kamarad Paul inn fek dir taler la, pa lavey enn eleksion la, ki pou ena sa tansion la, sa bizin tom enn akor. Si sa arive, pou ena enn mistake, li pran 1 an, 2 an, 3 an, tousa. Si zafer porte devan lazistis. Wi, probableman. Ou ena rezon. Se pourkwa nou dir sa bon, zot tom enn akor. Evit sa, lavey eleksion la, pou ena sa tansion la, la. Wi. Me an labsans enn akor, le Business Mauritius, ex-Employers Federation, Business Mauritius, inn dir, li les li a bann firm individiel, seki anvi, seki kapav peye, seki anvi peye, peye. Se sa le danze la. Lerla ki tansion la pou monte la, si sertin peye, dot pa peye, vremem se lerla ki, e samem ki bizin evite. Se pourkwa nou ena rezon swet enn lakor dan le zer ki vinn, mem pa le zour. Sinon, riske, me nou pa kapav, sekter prive, Employers Federation dan lepase, Business Mauritius azordi, tou so bann konseye legal inn dir li seki Callichurn pe fer, seki gouvernman pe fer, ilegal. Me bien konpran zot. Hein, zot ena drwa, me realiz enn kou, nou, nou pe dir peye. Me ou realize, si peye, apre li pran letan ki li pran, Lakour Siprem dir, wi, tousala ti ilegal. Me selman dan linterval, probableman, sa gouvernman la, be, inn fini fonn. San aryeraz. Me an mem tan, Business Mauritius, bon, nou pou peye, nou pou peye definitivman, me bare lakes divan, pou nou kapav lisansiman, fermtir divan. Anfet, mo panse li pe dir sa. Wi, me nou pa la pou pled lakoz de Business Mauritius. Sa, zot pe vinn dir. Ladan, seki gagn tandans pas inapersi, se bann petit e mwayenn antrepriz. Wi. Sa, li bien kalkil bien. Me se enn gouvernman, non selman amater, inkonpetan, me iresponsab osi. Wi, li touy bann small and medium enterprise la, hein. Ki planifikasion enn petit e mwayenn antrepriz ou enn antrepriz, ki planifikasion kapav fer dan sa kalite klima la, avek enn gouvernman ki azir koumsa? E nou, avek sa kalite gouvernman la, sa kalite inkonpetans la, sa kalite kiksoz la ki nou pou fer investiser etranze vinn investi, pa dan limobilie, dan vre. Wi. Imobilie osi bizin ena so linvestisman, bizin ena so devlopman. Me vre investiser pou kree anplwa prodiktif, pou pey nou bann det a lavenir, dan sa kalite klima la. Parey sertin anplwayer inn trouv enn astis pou pey sa ogmantasion la. Mo pe trouv enn lexanp, enn lekol primer, li mont so fees par 900 roupi e li mete dan sa notis ki li avoy bann paran la, ki pe fer sa pou kapav pey sa ogmantasion la. E si pa kontan, be, pran ou zanfan, ale. E se exakteman seki kamarad Paul fek dir. Samem danze la. Enn parti peye, enn parti pa peye. Ou kone ki pou arive la? Ki kao pou ena divan? E ou konpran zot, me si li pa kapav peye, ki li pou fer? Defi domino. Enn defi domino, a. Bann sindika dir depi desam, sa bann zafer la ti bizin fini reaziste, parlman ti pran mars, ti ena tou letan, swa pran lalwa, fer seki bizin fer. Sertin panse ki se enn stratezi di MSM, alavey de zeleksion, anons relativite, kone Business Mauritius pou gagn enn ti tansion pou leve, e li pou fer kanpagn, pou dir, et cetera, li pe fer pou travayer, me get bann patron pe tir fer. Osi, ou panse enn stratezi, kelkepar, di MSM? MSM pe panike. Li kone ki enn tsunami pe leve, li pou fer tou seki kapav fer li, mem si bizin kokin eleksion, kouma mo dir la. Nou bizin fer atansion. Donk, li pou fer tou seki li kapav fer li. Li pou fer so demagozi, li pou fer tou li. Parski pou li, li pa le perdi pouvwar. Li per bann konsekans, sa li la. Donk, li pou fer tousala li. Me ou krwar Morisien, Morisien pa konpran? Morisien vinn kouyon aster, nou pe kone ki li pe fer. An tou ka, rapel seki mo ti dir dan miting Triolet. E depi sa, zot inn prouv mwa 100 fwa. Dan panik ki zot ete, zot apel Fokir o sekour. E la, mo tann dir Fokir ek Xavier Duval pou fer enn konferans de pres ansam. Pou konpenos. Non, fransman, pou bizin apel. E so larogans, boug la. Li dir li pa pou zis tann 10. Li pou isi, li pou laba. E ou la, fode MSM inn beze mem. Eskiz koze la. Pou al apel Fokir o sekour. Dokter Ramgoolam, piske nou pe koz de Fokir, li pe challenge ou, vinn 10, li pou fer ou. Ah bon, ankor enn fwa, mo redemann ou, li ki pou desid pou mwa. Dir li koumans prepar li, ki pou vini divan la, sa ki li ti bizin prepare. Mwa, ti pou perdi letan fer reynion, mwa. Mo ti prepar mo dosie la, mwa. Mo kone ki travay malprop li ti fer an 2019, hein? Li dir tou, li dir pa, si pa ti ena mwa, Ramgoolam. Oh, li dir li, hein? Li bon, li bon. Li va reponn sa divan. E pou le dosie Chagos, pou la premie fwa, mo trouv Jack li koz ek Blinken. Kouma sa, et enn pe, non? Pou koumanse, koz sa ter la, kone, malerezman, nou ena enn Premie Minis, swadizan, dan Moris, ki pa konn okenn protokol ni nanye. Enn Premie Minis koz ek enn Premie Minis oubien enn Prezidan, me ki li pe koz ek Blinken? Kapav explik mwa? Se enn afron pou nou, sa. Lemo afron pa de tro, hein? Mo felisit Tamine, li swazir lemo afron. E mo pou rakont zot enn ti anekdot kan mo ti Premie Minis. La, zot inn met dan Konsey de Minis, kont randi Konsey de Minis yer, bien fier. Cabinet has taken note that on 24 septembre, the Prime Minister had a conversation with the Secretary of State, Blinken. Me se enn laont, se enn afron. Mo ti Premie Minis, mo ti al Lond pou rankont le sekreter zeneral di Commonwealth. Mo ti demann enn randevou ek Blair pou al diskit Chagos, Diego. Misie la, fezer la, so agenda tro bloke, li dir mwa, me rankont so minis zafer etranzer. Me kouma enn Premie Minis, pena gran pei, ti pei, Premie Minis, se Premie Minis enn pei. Kan ena prezidan, se prezidan, kan ena Premie Minis, se Premie Minis. Mo ti fer dir li, gete mo agenda osi, bien ranpli. Kan ou agenda lib, ou a fer mwa kone, lerla nou va rankontre. Se enn laont sa, enn afron. Nou, ou aret enn kou, reflesi seki sa ve dir. Me nou, nou dir, napa al sign bonavini lavey eleksion zeneral la, hein? Nou le res an bon term ek bann Amerikin, ek bann Angle. Me pa dan panik kot zot ete la, kouma zot inn fer pou reazisteman salaryal, zot al fer parey lor Chagos, lor Diego, napa li sa. Donk nou redir Amerikin, nou redir Angle. Nou lavey enn eleksion, napa al fer badinaz, hein. Lavi pou kontigne apre. Nou gouvernman ki pou pran apre. Tonbo lamem. Les eleksion vini, les prosin gouvernman finaliz seki ena pou finalize. Konsernan CMD counting, li paret ki depi kelke mwa, de trwa mwa de sela, Lakomision Elektoral ti fer bann konsiltasion avek tou parti politik, sakenn ti donn zot lopinion. La nou pe koz enn rapor ki'nn prepare, ki'nn donn komision, ki fer lakomision, depi komiser. Me bann fwit dinformasion ki ti gagn, mem depi avan, ti pe dir, li inpe inposib, parski bann fonksioner pou inpe tro, tro, tro boukou travay, zot pa pou kapav fer gramatin ziska aswar, et cetera. Pourtan, nou konpran swa vilazwa oubien Rodrig ti fer same day counting, me nou pa panse preske inposib, parski i paret Komision Elektoral pa donn okenn stand piblikman ki pou fer, eski pou ena same day counting, malgre ki nou konpran mazorite ti dakor, mem komiser si, me dan lavey, ti solision. Wi, se pourkwa nou dir, nou ti kontan gete ki rapor la dir avan. Pe dir, kan rapor la piblik, nou pa kone ki ena dan rapor la. Ti kontan get rapor la, lerla nou kapav pran enn pozision. Me ankor enn fwa, nou pe dir rapor di komiser elektoral. Fode fer bien atansion. Mo pa pe blam Morisien, parski sa konfizion la, preske tou lagazet inn fer li se dernie mwa. Me la, nou gard latet frwad. Se enn rapor, dapre nou ransegnman, se enn rapor di komiser elektoral a lakomision elektoral. E kouma nou fek redir, rann li piblik. E answit, nou le kone ki komision elektoral, eski li'nn konsider sa rapor la ou non, ki li'nn deside, sinon kan li pe konsider rapor la. E inpe, kanmem, sagrinan ki antou, kouma nou fek sit Nigeria taler la. Ena lezot pei, hein, Botswana, ena lezot pei ankor, Kenya. Kot pe fer same day counting. Dan tou pei, ofe modern pe fer. Kifer isi pe trouv enn problem? Ou poz mwa lakestion. Me antouka, sertennman, nou pa anvi trouv bwat bouze. Sa, nou pa anvi trouv ditou. Parski nou kone ki pou arive. Revenons sur l'incident à Malherbe Curepipe. Malgre ki bann la ti deza live an direk. Me kifer ou get mwa, mo pa ti laba, mwa. Kifer ou get mwa, gro lizie? Fer mwa per. Zis alor, li ede ou la. Ah bon, deryer mwa. Oh. Donk, tou media ti live. Plis ki karantenn de minit, se preske alafin ki ariv sa dezord la. Mo fer enn ti paralel ar seki arive Côte d'Or. Côte d'Or osi parey, bann la anonse pou fer enn manifestasion, tou lapres live. Lotorite, sete lapolis alepok, pa swa ti ena bouncer tou, zot kone tou media, lapopilasion pe get zot, zot vini, dan le ka de Ajay Gunness ek Richard Duval, Michael Steven, vini zwe an direk, montre zot lafors, kamera pe fixe lor zot si, koumsi an tout inpinite. Li paret ki lakanpagn elektoral la pou bien agresif. Non. Zot pe apreann sa, zot. Antouka, ki li pe montre? Kouma mo dir lot zour la, Pravind Jugnauth pe servi mem metod ki Papa Doc avek Tonton Makout. Pe krwar fer dimoun per. Nou gete. Se bann sign ki se enn rezim ki pe degringole la. Se bann sign. Li pe debat. Kone kan dimoun pe koule, ou avoy li enn fey, li trape. Sa mem pe arive la. Bon, mersi boukou.